Azul fell-awen akken ma tellam. Lbaraka n Lmasiḥ ad tili yid-wen akken i t-id-neqqar yakan. Ass-agi daɣen nuɣal-d ar ɣur-wen s wahil-nneɣ imu neqqar Gar yiḍelli d wass-a, ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmezdayt di tmurt n Tefriqt Ugafa, ama di Lezzayer, di Lmerruk, di Tunes, neɣ di Libya, anda akk nniḍen, yeɛni di la Méditerranée. Ass-agi daɣen nusa-d i wakken ad wen-d-nehḍer ciṭ ɣef iqeddacen imezwura, imu qqaren les papes di tmezgida takatulikit. Yid-neɣ gma-tneɣ Lyas, ad k-iniɣ anṣuf yis-k, mreḥba yis-k. Ahat ass-agi tiwiḍ-aɣ-d daɣen kra kan leqraya, i wakken ad nelmed, ad nissin amezruy-nneɣ di Tefriqt Ugafa, amek i d-tessaweḍ tmezgida ad tili ass-agi. Tidet, anṣuf yis-k. Arezqi, tanemmirt. Ar ɣur-k awal, ma tebɣiḍ akka ad sen-tiniḍ kra imeslayen akka i wid i ɣ-d-ittwalin. Imir ad nebdu. Slam fell-awen, wigad akk i ɣ-d-ittwalin anda ma llan. Tanemmirt tameqqrant daɣen imi i d-tsawleḍ ar nnuba-agi daɣen i tikkelt nniḍen. Wwiɣ-d amaynut, tikkelt-agi ad nehḍer ɣef iqeddacen di Tefriqt Ugafa, iqeddacen i iqeddcen di tmezdayt, mkul yiwen ɛla ḥsab umkan-is. Donc, llan wigad umi qqaren les évêques, llan wigad umi qqaren les papes. Les papes-agi, d'ailleurs, ad nuɣal ula d ɣur-s, ansi d-nulfan, ansi d-wwḍen. Ad naf kan belli, ma nuɣal-d akka yiwet yiwet, ad nuɣal s amezwaru-nsen irkelli, ad naf Saint Cyprien i ilulen di lqern wis sin, di ttnaṣfa n lqern wis sin. Anda i ilul? Ilul di Qerṭaj, di 160 umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa. Cyprien-yakini yella d win iqedcen aṭas dinna di tmezdayt n Qerṭaj, di tmurt n Tunes. Ma nwala dɣa lkarṭa-yaki ad d-iffɣen, ad nwali belli Qerṭaj-aki, dinna, gar Qerṭaj akked Numidya, neɣ akked Qirwan, di Libya, dinna akk i ttezzin akk iqeddacen-agi imeqqranen, xaṭer umbeɛd, di 200 umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, ilul-d Tertullianus. Tertullianus akini, aṭas i d-yefka i tmezdayt. Yefka-d aladɣa ayen umi qqaren asefhem, ayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ l'interprétation. L'interprétation, daɣen ayen yeɛnan la doctrine chrétienne. Tertullianus aki yella zik c'est un avocat, yexdem. Umeɛna netta aṭas, yekteb aṭas n tektabin i iɛawnen aṭas imasiḥiyen ad fehmen awal n Sidi Ṛebbi. Ma nuɣal-d akka ɣer lkarṭa-agi, ad naf s ddaw leḥkem uqeddac-agi, neɣ uqeddac-agi n Ṛuma umi qqaren Septime Sévère. Septime Sévère. Septime Sévère-agi ilul dakini, ilul di Qirwan, di Libya. Baba-s, l'empereur-agi i yellan daki, baba-s d amaziɣ, yemma-s laṣel-ines n Ṭelyan. Mi s ddaw leḥkem-ines wikini, mi yebda lqern wis tlata, voilà, s ddaw leḥkem-ines wikini, i yellan d amaziɣ. Yella daɣen umaziɣ nniḍen n Tertullien, i iqedcen aṭas, yura-d aṭas n tektabin. Di ciṭ-nni kan yerna-d le 14e pape, neɣ apapas wis 14, umbeɛd Buṭrus, umi qqaren Victor amenzu. Netta ilul-d di Qerṭaj, di tama n Qerṭaj, laṣel-is d amaziɣ, netta yemma-s d tamaziɣt, baba-s d aṭelyani. Imawlan-is d imasiḥiyen netta? Le pape-agi imawlan-is d imasiḥiyen. Imar-nni bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, taki ilaq ad tt-neɛlem tura kulli. Mi yella le pape-agi Victor Premier i yellan d wis 14 di les papes imenza, gar imenza i yella, tura aneggaru d Pape François, ad naf kan belli imar-nni Rome, leḥkem-agi n Rome, Septime Sévère, par exemple, yuɣal ara d amasiḥi imar-nni. Rome ur tuɣal ara d tamasiḥit. Donc, ur nezmir ara ad d-nini lweqt-nni d l'Église catholique romaine. Nezmer kan ad d-nini d l'Église catholique, lmeɛna-s l'Église s umata. Wiki yessefraḥen, xaṭer lpap-nni d amaziɣ, yerna yeṭṭafar abrid n Sidi Ṛebbi akken ilaq, axaṭer Netta segmi yella akken di leḥkem 10 snin i yeqqim. Si 189, umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, armi d 199 i yeqqim. Di 10 snin-nni yexdem aṭas n leḥwayeǧ, aladɣa ikad yessufeɣ akk wigad-nni i yeffɣen ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi, yessufeɣ-iten akk si tmezgida. Tis snat, yefka-yasen i wigad yettamnen, neɣ les fidèles, yefka-yasen l'autorisation, neɣ ttesriḥ. Ttesriḥ i wakken ad ɣeḍsen wigad yettamnen dans les cas urgents, matalan. Muqel kan, xaṭer tura, di l'Église catholique romaine, un laïc, un fidèle, ur yezmir ara ad iɣḍes wayeḍ nniḍen zdat wiyaḍ. Ilaq ad k-iɣḍes kan le prêtre, tfehmeḍ? Fehmeɣ ccɣel, am wid yesɛan kan akka leḥkem neɣ sɛan daraǧa akka tameqqrant. Mi netta lweqt-nni yefhem belli ma d ay yella ulac le prêtre, amdan-nni zemren ad t-ɣeḍsen wigad yettamnen. Wikini yeǧǧa-tt-id Victor Premier. Tis snat, acu yexdem Victor Premier akini, dagi ilaq ad neɣz aṭas, yefka-d aselmed lqayen ɣef wayen ɛnan irem, neɣ tiremt n usmekti, donc la Pâque chrétienne, yefka-yas lmeɛna meqqren, anda i d-iban di Tefriqt Ugafa, aladɣa di lber n Lifriqya daɣen, puisque d leḥkem-is irkelli ɣef wayen ɛnan ddiyana tamasiḥit, yebgen-d lecɣel lqima-s n ṣṣeḥ, akked deg wayeg txulef la Pâque juive, belli Lmasiḥ d netta i d asfel i yemmuten fell-aneɣ. Sin ar zdat, nebder-d ihi tlata, Cyprien, Tertullien, Pape Victor Premier. Llan sin les papes nniḍen, yiwen d bu 26, waqila, yiwen d bu 32, yiwen qqaren-as Gélase Premier. Wayeḍ, wigad-agi lulen daɣen, yiwen deg-sen ilul di Tunes, yiwen di tmurt n Libya. Umeɛna bɣiɣ kan ad d-awḍeɣ alamma asmi yeḥkem win akk yettwassnen, Saint Augustin. Uqbel kan ad naweḍ ar Saint Augustin, xaṭer netta ur yelli ara d lpap, non? Yella ara d lpap, netta yella d l'évêque. D l'évêque, d amussnaw, yeɛni, yetqeddem aṭas, aṭas i d-yefka i tmezgida, i liman neɣ i teflest tamasiḥit. Xas akken ahat ussan ar zdat ur d-yeqqim ara, aql-aɣ nettwali. Meɛna bɣiɣ kan ad d-smektiɣ, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ seg wacu d-ikka lpap-agi, ma nhedder ɣef lpap, axaṭer nhedder-d ɣef Buṭrus belli d lpap. La Bible ur ɣ-d-teḥki ara ɣef annect-agi, ur d-tenni ara belli d lpap, nnan-d d l'apôtre, d nnbi neɣ d ṛṛasul iceggeɛ-it-id, yettwaceggeɛ-d. D acu i yeǧǧan meḥsub i wakken ad sen-semmin les papes? Ilaq ad nẓer. Xaṭer bac akken i d-nenna tikkelt tamezwarut, bac nẓer anwa ara nteddu, ilaq ad nẓer ansi d-nekka. Ma tmuqleḍ tira iqedsen ur d-hdiṛent ara ɣef les papes, lameɛna ad naf Buṭrus ssulin-t d lpap. Bɣiɣ akka ad d-tesmektiḍ. Ilaq kan ad d-nesmekti daɣen asmi Sidna Ɛisa yemlal Buṭrus, aqeddac-is gar 12, asmi s-yenna: "A Buṭrus, fell-ak, kečč isem-ik Buṭrus, lmeɛna-s adɣaɣ neɣ aẓru, fell-ak ad sbeddeɣ timezgida. D keččini ay yeṭṭfen tisura n tgelda, n tmezgida. N tmezgida, daɣen seddaw leɛnaya-k, ma tserrḥeḍ-as i yiwen ad yettwaserreḥ deg yigenni, ma tɣelqeḍ-tt f yiwen di lqaɛa, ad yettwaɣleq fell-as di lqaɛa, deg yigenni." Lmeɛna-s ayaki, mi t-fehmen yimezwura, fehmen-t belli, nekkni amek i t-nefhem ass-agi? Nekkni nefhem-it s wawal-nni n Buṭrus, ad t-ifk i wayeḍ, win akken umi d-yettwafk wawal-nni ad t-ifk i wayeḍ, d wekkin, wa yettaǧǧa-t-id i wa. D awal kan. Wa yettaǧǧa-d i wa awal n tidet i d-yettwafken i Buṭrus. Timezgida-yaki takatulikit tefhem-it d amdan. D amdan ay yettaǧǧan amkan-is i umdan nniḍen. Ay d-tiniḍ umbeɛd, almi d-newweḍ s amdan akka aneggaru, Pape François, ɛeddan acḥal les papas, mi sen-qqaren zik. Ibabasen, non, enfin, les papes, de toute façon. Umbeɛd, acu i yeǧǧan le pape tura yesɛa aṭas n wazal, d ameqqran, d amdan i ileḥḥun si lǧil ar lǧil, mačči d awal-is. Asmi yuɣal Constantin Premier, hedreɣ-d akka ɣef Septime Sévère, win i d-iddan umbeɛd-ines, mačči dɣa umbeɛd, xaṭer akken waqila yiwen i ten-iferqen. Constantin Premier asmi yumen di 313, asmi yuɣal d amasiḥi, netta i yellan d agellid ɣef Ruma, dinna i s-fkan azal, yuɣal le pape akini, am akkenni, c'est un personnage clé daxel n tmezgida, ilaq ad t-qadren, ilaq awal-is ad iɛeddi, am akken yesɛa une autorité di ccɣel am akken iqerreb ar Rebbi, mi yella kra meḥsub akka d-icar Sidi Rebbi s yisadik. D Rum i s-yefkan azal, terna-yas amkan, puisque amkan-is anda yezdeɣ di Lvatikan, di temdint n Rum. Bla ccek, ukad, yeɛni, ma nemmeslay-d ɣef Imaziɣen-nneɣ, ɣef les Berbères-agi, ahat ur sɛin ara tamuɣli yesɛa le pape ass-agi, neɣ ama d Lvatikan, neɣ mačči kif kif amek yella di tazwara, amek ad d-tiniḍ, lqesd-nsen mačči d ayaki, mačči i wakken ad sɛun amkan, ad ilin d ccifan ɣef tmezdayt, lameɛna sɛan akkaki i wakken ad ssiwḍen awal n Sidi Rebbi, xas akkenni semman-asen s yismawen-nsen, lameɛna ccɣel am wakken fkan-asen, rran kra n leɛnaya akka deg-sen i wakken ad sseɣren agdud n Sidi Rebbi, axaṭer imir-nni ahat ulac ttawil akken nesɛa akka tura. Lḥaṣun, wigad-agi akk i d-bedreɣ, ama d Cyprien, ama d Tertullien, ama d Pape Victor Premier, ad d-ternuḍ les deux autres papes-nni, ad d-ternuḍ les autres évêques, puisque timezgida, ma nwala-tt-id di later-agi d-teǧǧa irkelli, tbedd tmezgida, ḥaca iẓra-ines i d-yeggran, ad d-naf belli leqdic-nsen irkelli iruḥ i wakken ad tbedded tgelda n Sidi Rebbi f lqaɛa. Ad tt-id-sbedden, ad tt-sfehmen. Ma nnuda-d akked wayen i d-ǧǧan, d later akk i d-ǧǧan, tiktabin i yuran, ad d-naf ttnadin am ttecbiha-yakini, le bon berger-yaki, neɣ ameksa lɛali, wakini nufa-t di temdint n Qerṭaj, c'est une sculpture i tt-xedmen, xedmen-tt, lmeɛna-s, awal n Sidi Rebbi fehmen-t akk yimdanen. D wiki, les papes-akini, iqeddacen-agi imezwura, d wiki akk i d iswi-nsen amenzu, tfehmeḍ? Umbeɛd, mi tekcem tmezgida di la politique, ilaq wigad-agi i t-ifehmen, neɣ wigad-agi i ɣ-d-yettwalin ad fehmen belli timezgida, asmi yumen Constantin Premier, tuɣal Église catholique romaine, dinna ibeddel yiswi-ines, yiswi-ines yuɣal politique aussi. D waki bɣiɣ ad t-id-awiɣ, xaṭer mačči d waki d lqesd, mačči d waki d lqesd ad alin medden akka meḥsub am les papes-agi berbères, lqesd-nsen mačči d la politique, mačči d tasertit. Meɛna Ṛṛuman, xaṭer tikkelt tamezwarut, enfin, deg wussan neɣ di leɛwam imezwura, leḥkem n Ṛṛuman yeɛreḍ ad ihudd timezgida, yeɛreḍ i wakken ad ihudd teflest tamasiḥit anda tella. Meɛna imi yeẓra ur s-yezmir ara, xaṭer aṭas i irizistin, aṭas i iqeblen, aṭas i yumnen ar zdat-nni, dɣa beddlen, donc xedmen le compromis quelque part akked l'église, i wakken ad tt-rren d ayla-nsen, politisé. F wayagi ad naf belli les papes n imezwura, tlata les papes i sɛan Imaziɣen, di tlata yid-sen, nnulfan-d di tikkelt-nni tamezwarut, uqbel ad tuɣal, ad yuɣal tmezgida d taṛumanit. Voilà, di Donc, mi tuɣal d taṛumanit, ulac-iten. D waki, xaṭer i ilaq ad t-nwali, xaṭer ma nwali yella lxilaf ass-agi, ad nettwali d acu iḍerrun irkelli. Nekkni, voilà, akken mačči bac ad justifier la foi-inu, aql-aɣ deg umezruy, meɛna on n'est pas d'accord, neɣ ur nelli ara, yeɛni, d'accord, amek qqaren, ɣef wayen akk iḍerrun, xaṭer Sidi Ṛebbi ibeṭṭu ara tamannagt-is neɣ lɛaḍima-ines akked umdan. F wayagi d-tusa la réforme protestante di lqern wis 16. Ad nwali ar zdat. Ad nwali ar zdat. Xaṭer ayen d-nenna, ayen d-tɛac tmezgida neɣ tmezdayt tamezwarut n Tefriqt Ugafa, gar uqehhar, ama ad t-id-nwali ahat ar zdat, akked Perpétue, akked widak akk yettwaqehren, 12-nni yettwaqehren akken i yefkan iɣersiwen. Winna ad d-ibeggen belli d imekdiyen i llan, fkan tudert-nsen s tidet-nsen i Yasuɛ Lmasiḥ. Tertullien i k-iqqaren, idammen-agi tesruḥem, ayagi akk yettcehhid-d, ma nwala tteswira-yakini n tmezdayt dagi di Timgad, di lǧiha-nni n Uwras, ad naf belli timezdayt tbedd, tesɛa les quartiers-ines, tesɛa anda akken i ttqeddimen tiẓalliyin, tesɛa lḥara-ines, imezdaɣ-ines. Ad naf ugad-agi neɣ iqeddacen-agi imezwura, Tertullien yenna-yas, nekkni, xas akka tneqqem-aɣ, xas idammen-nneɣ mmaren, lumeɛna idammen akka ad sswayen imasiḥiyen ad d-ikkren d ijdiden. Amin. D waki d lfayda-nneɣ nekkni, aql-aɣ di lfayda, justement. Bɣiɣ k-id-nniɣ Tertullien, mi d-thedreḍ ɣef Tertullien, mi la nezmer ad nezger akkaki, d acu d-yewwi d ajdid akkaki ibanen i tmezdayt Tafriqt Ugafa? Nniɣ-ak yewwi-d le principe mu qqaren la Trinité, netta i d-yessefhamen acu les personnes, c'est Tertullien, netta i d-yewwin un traité qqaren-as l'apologétique, amek ara tessefhmeḍ ddiyana tamasiḥit. Ad naf ma minaten akini, amek i s-qqaren, plutôt les icônes-agi, neɣ les sculptures-agi xedmen. Wikini, zemreɣ ad k-iniɣ Tertullien deg wayen i d-yessefhem di tira-ines, wigad-nni i ineqqcen akka ɣef winnat, ɣef uẓru, xedmen-t i wakken ad d-beggnen, di lmital, tagi d la scène n Daniel, gar yizmawen, mi ḍeqqren s yizmawen, di lmital, xedmen-t di Tefriqt Ugafa. Ad naf ayen yeɛnan daki tamlilit n Sidna Ɛisa akked la femme samaritaine di lbir. Taki xedmen-tt daɣen di Tefriqt Ugafa. Il me semble taki kksen-tt-id di tmurt n Lezzayer, aladɣa balak di Ǧmila, lǧiha-nni n Yelma. Annect-agi irkelli lmeɛna-s, ma tewwḍeḍ txedmeḍ annect-agi, meḥsub mi d-tenniḍ acu d-yewwi Tertullien di lehdur-is, mais ma nessewṣel belli nessufeɣ-d akk les scènes bibliques-agi ɣef uẓru, lmeɛna-s nefhem. Am akken kečč tfehmeḍ, ad taruḍ s ufus-ik, et Tertullien aṭas i d-yewwi deg wayen yeɛnan aselmed s telqay deg wawal n Sidi Ṛebbi, mebla ma nebder-d Saint Augustin, netta i ixedmen aṭas n lecɣal, aladɣa Saint Augustin, netta i ɣ-d-yesfehmen acu lxilaf gar tgelda n Sidi Ṛebbi deg yigenwan akked tgelda n yimdanen f lqaɛa. Amin, ad nuɣal ar ɣur-s s telqay akka di tedwilin ɣer zdat, xaṭer daɣen tikkelt nniḍen lweqt idehma-yaɣ-d. Di leɛḍil-ik d-iniɣ tanemmirt a gma Lyas ɣef usefhem-agi i ɣ-d-tesfehmeḍ akka, kulci d leqraya. Atan ad nettwali akk ayen akka, ayen ur nefhim ara zik, ad t-nefhem ass-agi, xaṭer nesɛa ttawil. Aytmaten at yessetmatin, kini ssarameɣ kan ad tilim tesfaydim-d seg wahil-agi-nneɣ, ad yili d asmekti ɣef umezruy-nneɣ, xaṭer amezruy-nneɣ ɛefsen-t aṭas n leǧnas i t-iɛefsen, aṭas n twaɣiyin i d-iɛeddan ɣef, i wakken ad mḥun later-nneɣ, ad mḥun later imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa neɣ di ddunit merra. Lameɛna Sidi Ṛebbi d win yettɛassan ɣef wawal-is, yettɛassan ɣef leqdic-ines, ur iɣelli ara, axaṭer akken d-nenna, aql-aɣ di lfayda ass-agi, ma yella nessen akk lani amezruy-agi-nneɣ. Di leɛḍil ad d-nuɣal ar ɣur-wen di tedwilin ar zdat, qqimet-d yid-neɣ d imekdiyen. Fkiɣ-awen lehna, lehna n Lmasiḥ, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Ṛebbi.